Tuir dadus meteorolojia katak, iha loron 20 fulan Abríl ne'e, sei akontese eklipse solár iha Timor-Leste, maibé seidauk hatene fó impaktu ba matan ka lae. Baibain akontese, tinan rihun liubá ona, bele akontese. Yang akontese beibeik, maibé ne'e impaktu ba matan, ema seidauk hatene impaktu matan iha. Mas kuandu komunidade ema hakarak bele been sira-nia matan, bele hola ókulu iha loja ou iha be óptika sira bele uza ókulu. Se ita ta'uk, se ita be ta'uk nian, oh, keta ta'uk, saida karik bele uza hola ókulu. Mas hola ókulu ne'e labele ida be, iha ókulu ema fa'an iha, maibé ninia be stiker hakerek ne'e, proteje UV, ne'e hakerek iha ninia. Proteje UV 400. Ne'e iha. Jadi, hola ókulu ne'e tenke ser marka ida be proteje UV ne'e iha ne'e, foin hola. Ou se bele kolorizadu. Sira hakerek kolorizadu. Ne'e bele. Ne'e karun uitoan, sekitar 15 dólar, 20 dólar. Ida-ne'e proteje matan di'ak. Mas ida be eklipse kan, mas seidauk hatene impaktu matan iha ka lae, mas husi be, saida ne'e seidauk hatene mai ida-ne'e impaktu matan. Mas ke komunidade ne'ebé mak hakarak be prevene matan, mak iha problema di'ak, para se ta'uk kan terlalu ókulu ida-ne'e iha problema.